Jal Jeevan Mission asai keklem kesai ajok KSA pen adim aklong an kahumri dam. Nijang Karbi Anglong Duar Amla constituency keparlo Rongjangphong along rong arat aphan central scheme pen kepanong pipon JJM scheme keklem kesai ajok KSA atum pen adim aklong an kahumri dam pado. Lasonsi labangso JJM scheme pen lang kepang penji atengki kaselam aron ateng pen selam lesi sai cheklem pameme pusi pherangke athengno lamthe nangchepaklang dun rinti. Lapuson aron ateng pen kaselam nangji ateng pen jongsi selamle pulote labangso asai keklem ington pon nangkokpo pusi KSA CC Secretary Ramsing Tokbi pen lamthe chepaklang pon. Lasi non pen ke sai keklem pon mate do-an ason amung mesen pensi selam pon pame nangpo pusi hadak sai keklem atum aphan alanglitum ahin pen than pachini pon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Pon alam pu lapu helo je. Ladak nelitum Rongjangphong lang atengki along kam klem dun bomlo. Pen alanglitum vanglo neliphan nang-arju. Lasi thakdunlo je pini nelitum masi dak contract kevan ma lapen komatsi dak tika en dar keklem ma pusi nang-arju. Lasi nelitum abangke contractor aphan Nepali pulo amen chinine. Lapen neliphan kam nangklem pon bom, vang bom, nangja pon bom Pongkos pu bom. Halasi vanglo, tum kam nangklem pon bom vanglo, klem bomlo. Nelitum dak chongdat dun bom. Pen anisi komatlo ne gari pen vanglo, aning thikang ithok do henu ason pu. Nangthan kang nelitum aphan. Seta halaso mistri atum ta vangve so arni. Seta nelitum aphi lang nangpinkhat kanglo je la aroi pu bom lahai bonai nedet pusi pu. Seta nelitum atum idik thurpak si laso aroi pini bonai-etlo. Contractor ta vanglo. Nangtum poisa long ma longle ma pu ta nang-arju. Contractor vang anisi. Anke nelitum abangke chuaru ke Humbar abangke longle, Hukurbar si kelong. Poisa long-et ma pulo, o poisa ke duche chalang kelong nangle ke. Contractor abang pulo je, ne kado tin nangtum aphan poisa Humbar aphan pusi payment nanglone dei ke. Choi nangtum aphan nangpedet pu. Nelitum aphan nangpulo. Hala aphan ta pulo. Anke alang pulo, kile, alangtum phone me chingki pulo. Je nelitum ne ke arutin nangphan poisa pen nang kam klem nang poisa pi holo pedet kita alang ningjelo. Mane inut bhani kipi pedet ke lai le chet ke dolang. Ne terang tang telang apot. Pusi pulo hala nelitum hala komane kevang aleng the kevang ta. Laso alam ta alangphan la contractor pini pini kevang aphan abang thanlo, o lason lason si nangpukang. Pulo. Nelitum ta la inte alang puno lahai bonai ano inte nangtum. Bang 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 tu hai lang me. Pulo nelitum hala mistri ang bisa nelitum det si kabonailo la aroi pini pu. Lang atengki aroi pini. Nangtum la aroi selam ponpe ma? Mane aphrangsi abangke selam, ledetlo angbong abangke. Just tangte hala mistri tong nangkipu ma mate laso, mistri, halaso ke nelitum keklem detlo la tangti roidunlo, mosola roidun la mistri abang mati aphrang Bongali amistri. Amen koson ne? Amen chinine. Mane bang ada bang pon sam chedamjui mati. Mane irui irui ni bang vanglo bon la. Tangte laso hen mistri ke arnivang chevangver ma? La Durga Puja aphrang pen vangvelo, mane puja do ni vangve. Anke lasi hen mistri abang ahem methang si chedokok. Chedokok. Anke hala thikadar abang thona pule je nangtum abangke mistri vangve apot itum klem thekthe pusi pule he. Ante nangtum hala mistri akaprek do ma pulo. Dak la boundary amistri thek abang do ma pulo lasi. Alangphan si nanghanglo. Alang pulo ne the, ne ta klembomlo pu. Ante nangtum la puja isi klembom oi. La boundary abangke puja juder ha mistri abang tha la along klemdun thulo. JJM mane la Jal Jeevan Mission, lake central scheme. Latum non la 2024 ansi labangso scheme mate abangke latum isi a-target lo. Lasi to mesenlo nangkele abangke, ladak Rongjangphong arong athak, ladak si non atengki abangke kimponbomlo, selamponbomlo. Sitame non nini nithom dolo labangso ladak alam arju-iklonglo nelitum, neli pusitame. Karjulong pensi pini nanglitum aphan nangchophalo. Nangchopha nangkok alamthe ke lalo, ladak labangso JJM mate Jal Jeevan Mission labangso ladak non atengki kimponbom, selamponbom abang, ladak selampon pameka kedet, lasonsi akoi longponlo lapen arjulonglo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachiningri kangtung lapen kapachini kangtung abang lalo, dak local EM akehai Prabhat Chandra sir lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM, labangso a-scheme ke lake rong rup adontin aphan Har Ghar Jal laso alam do, lasi adontin si kepali nangji alang alam do, lasi laso kangthir alang abangke adontin ahem pusitame kelongpet nangji amatsi alam do, alangtum alam chak do, lasi labangso alam ke lake lamso kali, lake central scheme penak, lasi labangso Jal Jeevan Mission mate labangso alang kangthir et labangso alang tingki kekim kerang along abangke ladak abang kimpon pame kanangji, kim rangpon pame kanangji pusi nelitum abang kachiningri kangtunglo. Jongsi ladak kimpon pame kake, rangpon pame kake lason nelitum mate ilitum ketheklong do-olo. Kim pame kake, selam pame kake po, alang lele lasonsi kelong do-o. Lasi nelitum kipu kangtung abang lalo, jongsi labangso asai keklem, klempon pame kake, selempon pame kake pulote mo ke lake hala alang pilongle aphrangsi atengki abangke konane ke-leak dokokpo, konane kevak dokokpo, lasi alang abangke pangpenodak lasonsi nang dokokji. Lasi labangso lake main atengki penaklo apot, lake selam pame kanangji. Lasi jongsi selampon pame kakedet pulote labangke nelitum kachiningri kangtung abangke lake kecheng pen konatsi kaselam nangji kedolang ma, selampon pame kanangji ma, labangke selampon pame kanangji. Jongsi selampon pame kake, kam sai oi jongsi keklem pulote labangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke angsong an semi dam nangkokpo lapen kachiningri kangtung abangke labangso akam jongsi kam sai oi jongsi keklem, klem pame kake pulote akam pu semi nelitum pen abangke bon dun nangkokpo, labangke akam tame pangton nangkokpo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.